Ese. Yari kawangu ni hatari. Ndaguwe. Reka reka wa muntu we. Je bari bantumye ku botike n'amahera ndayataye. Aya mahera. Ari menshi. We menya gusa ko yari amahera wangu ahubwo ntora. Fashe kurondera rero urancore. Ndagucoreye kandi atarayi wanje gana. Umva umutipe we nawe uratwenze. Nane no gufasha kurondera none ntuncore. Aho reka ngiye. Braza, mugamba reka ndakubwiye. Avyumva. Ndabukuntu basi womfasha basi tuyarondere wangu. Mvuma basi ndaguha ko makeye. Rega nanje gasi jewe wangu mvuma ndavyisi ko nyene. Aho uvuze fresh. Kandi yatakariya hanyene. Yarara here man. Ntayo urabo. Ya. Ahubwo ndabisha neza. Nawe ntayo urabo. Oya araba neza wangu kandi yatwe ntuyibinde. Tora nukuntu naraye gusa. Sana yarose ni. Ndakoye. Braza. Imana irankunda waraye no kuri bari kunyica. Ari heno. Ho hari. Mukama. Yo, bari kunyica we. Aha kweri. Yo. Reka re. Urabizi. Nukuri je mabuja yanyica. Kwanza tuvugana ukuntu tugabura kwanza. None wangu nawe kushaka tugabura. Je bari bantumye uravyumva. Reka. Umwe yataye ndondera jewe ngo mpeko. Turagabura ducamo kabiri. Oya nawe no ugomba ndagwego kandi bari bantumye. Yazane kwanza ndayara. Ndakwereka. Yazane kwanza ndayara. Banza wemere kwanza ko ndaguha. Oya none mbe nangahe kwanza. Umva umutipe na. Singaya. Umutipe je bari kunyica. Niki ngorongoro samahera. Uri kiwerewere. Ikiwerewere nico wambwa ngo cenda kurondeze ngaho. None braza menya no asa mahera. Na mahera nane nkayo bari bagutumye mwi. Umva umutipe nani bari bantumye kugura amani ku botike. We nawe ugomba ugira intuzenye. No muntu yagutumye ni kirosha nkawe. Ndondeza amahera kingorongoro wa. None braza no mbwira basi ni mbere wa kirofa we. Wowe numwe yaje narinzi ko. Braza rero agomba bari kunyica waraye. Basa na yarasiyo nza kurica gasani kindi no munsi. No munsi mabuje ni ari kunyica.